Annual Conference, Christian Thalai Pawl, Phairam Presbytery, vawi 39-na hi huna rawngbawltu dinga ditsak taka hun in mi pek hi lawmum ka ti a, phu naw khawm kan ti a, ka lo inbeisei naw khawp el a. Pathien lungsietna zarin hun liem tahai khan chanchin ṭha leiin rawngbawlin sak le thlang ei tlan kuol a. Lalpan thu ṭha le thu thlum tak takhai mi lo pein, kohranhai ta dinga hmanruo tling lo ni inla, Lalpan mal mi lo sawm vein, ma mi lo ṭhuoinahai ka ngaituo a. Hieng ang hun ditsakna chang ding hin kan beisei ta naw a. Phurrik lien tak thil danga ei phur zing a, ngaituona inbak taka um laiin, hun peka kan um thut kha a mi barakkhai khawp el a. Amiruokchu ka ta dinga ṭha a ni ding a nih ka ti a. In ta ding chau ni loin kei ta ding khawmin malsawmna pakhat kan buotsaina le lungril ka sengna ringawt khawm hi ka ta dinga malsawmna tling a nih tiin lungril neiin, chuongchun Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Ka hma tienghai program hai khan thuhril tawi ei pastor hai kha an pek a, ei kha chu tawi khawm um chuong ta naw a, sei khawm ti um chuong ta naw a. Kha a ni leiin tawi ta lo bek bek chu hril naw ka ta, sei a sei khawm hril chuong tum naw ka ta. Nakie ṭhin pat chun Lai Pawla inkhawmpui chu an van zo awl lawm lawm de. Hril ding an va hriet naw lawm lawm de, thaw ding hriet naw lawm lawm de. Ei Syria mihai khawmin an lo ti pal khawmin la um a. Leiin ei ṭhungna hoi rak naw khawmin warning ka chu vawisun khawm kan pahni pathum chu ka dawng ta tho a nih. Tawi te an naw hril ding ka ti kha a um zeu zeu a. Rei khan, lungril la, si ngei ta in inṭhungna kha, sofa seat an naw ti kha ka hrietpui zing cheu a nih. Le, thupui pekin ei um a, ei subject inkhawmpui hin, lungril le ngaituona thienghlim. Chu chun, suol tlansan ti le taksa inhlanna hieng pathumhai hi zing hunhai le Pathien hun ṭha pek chun ei inpawl tlangna ding a nih a. September beiruol hun sung chau ni loin tukum chu kum dang lo ang takin Nilai zan thienghlimna hi kohranin ei inchuk a. Ei inchuk let rawn khawp el a, ei hriet ngai lohai khawm tam tak subject siemtu, ei hotu IPS a inthokin lekha ei lo inchuk tlang a, thu tam tak el ei hriet tlang a. Ka lungrila lien tak el chu thienghlimna kha ei hril rawn em em a, Pathien thienghlimna dam, mihriemin thienghlim ei poimawna dam, thu tam tak el ei tluk hrietna, ei mihriem hrietnain a hril a ngaituo tam tak el chu ngai chu hril suokin inpawl tlangna hunhai lo hmang liem ta a nih a. Thupui bawk chu hmangin ṭhalai le thienghlimna, thienghlimna thu ei lo phawrh lethai po pohai kha ei lungril ei ngaituona a lo um zing ka ring a. Zawna khing tieng panga thienghlimna a thua ei ching let hne ang khan, kha thienghlimna khan ei nun hi a ching let hne ve am ti hi hang inzawna hang pe ve thung inla, hang buk inla chu a khaw tiem a buk a rik lem ding ti kha, thumaruoi angin ka zuk nei nuom bawk a nih. Vawizanin Pathien thu innghatna ding, Mathai bung 5 chang 8-a, lungrila inthienghai chu an hamṭha, Pathien an la hmu ding a ni si a. Ezekiel bung 36 chang 26-a, lungril thar pêng ka ti cheu a, thlarau thar nangnia sie bawk ka tih. Chun in tisa inthokin lungril lung anga ngar chu la hmang ka ta, tisa lungril innem pe lem ka ti cheu. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Lungrila inthienghai chu an hamṭha. Malsawmna a mi tiem a um a, chu chu Pathien an la hmu ding a nih. Pathien inpakin um raw se. Lungrila inthienghai chu an hamṭha. Pathien ei la hmu ding a ni leiin ei hamṭha a nih. Mi hamṭha ei ni theina dingin ei inthieng a ngai a nih tina a nih. Chuleiin chun lungrila inthienghai an hamṭha. Pathien an la hmu ding. Ei hotu Pu Rothangluo a um ka ring a, kar hni liem ta lai khan vangduoi tlak takin an nupain Sawtui le lawng bawr lai vel san tuia an lo va tla a. A tu hin ei nuia chuan ta dingin nuizat chu um bek ring a um naw a. A san chu tui khan, a tui khang a lien naw a chu, ama khang a lien naw leiin. A tlanna khawp a lo inthuk rak naw khawm a ni thei a. Inliu a lo thei naw reng reng leiin a tla tawp el a nih. Chu lungsiet um khawp el a. A nuhmei sansuok tumin an chawm lut a. Tui sunga khan an zun kuo tawp el ta. Nuhmei an pawt dawk hmasa, ama an pawt dawk chun chu khawmuol khawm a hriet ta naw. Biek thei khawmin a um ta naw a, taksahai duk ta, hospital civil tieng tlanpuiin a um a, oxygen hai pekin a um a. Ei rorel ni khan ei nui dar dar a chu, ei inṭhepui deu vang vang a ni hotupa. Hospital tuk khat, a zing tuk khan, hang ka na ṭawngṭaina le inkam hmang a. Vawisun chu in mi vui teu nge lo ti a. Ngaituona suksei khawp el a. Dam, ka dam am ka thi am hre ta lo ka na, a thi chu, ka voi khat thi chu na, a na chu. Vanram khawm ka hmu naw. Hremhmun khawm ka hmu chuong naw. Ei thawhai po po hi ring tak tak chi ni bai tak. A lo ti ni chu. A lungrila hin a um zing a. Min an indon che le kuk form pei ta ni. Pu Rothangluo tui tla naw ang deuin, vawizana Pathien thu ei ngai ding hi chu. Lungrila inthienghai chu an hamṭha. Pathien an la hmu ding a nih. Vawizan hin chu chu ei pawt tlanna ding a nih. Lungril ei ti, ngaituona ei ti hai hi a kar hnai te nia, a khik fuk khawm an tak ring a um a. Lungril ei ti chun ei phurna, emotion ei ti, a laihlum, a center ei ti ding, ei chaknahai, ei nuomnahai, hi hai po po hmangaina dam, ṭhatna dam, lunginsietna dam, ngilneina dam, annawleh lungngaina dam, theidana dam, hung suoknahai po po hi ei lungril, ei nia inthawka hung suok an nih a, hi hai lungrila inthawka hung suok an nih, an ti a. Ngaituona ei ti ruok hi chu hi thluoka inthawk hin, iem ei ti ding, ngaituona, reasoning, mihriem thluok hrietna, va hriet thiem theina, thil va hriet theina hi, hi thluoka inthawka hung suok a nih ti nawk tum a, ieng po khawm ni raw se. Hi taka inthawka suok khawm ni sien la, hi taka inthawka suok khawm ni sien la, Pathienin a dit chu ka lungril ka ngaituona hi inthieng raw se ti hi a nih. Mihriem lungril hi a ṭha tieng put harsa ei ti em em el a. Jeremia bung 17 chang 9 en chun thil po po nekin lungril hi an khel a, a se bik riau a lo ti a. Thil dang chu a lo se ve khawm a, a se bik riau a, a hril chu ei lungril hi a ni tlat a nih. Chuleiin chun lungril ṭha hman lo, hmel a lo ṭha khawm a, lungril ṭha tluon suok thei lo mihriem ei ni chu. Hmel ṭha bawk lo, lungril ṭha bawk lo lem chu mi vangduoi a mi vangduoiin. Ei banner kha zani khan ro ei rel lai khan, a brake a dum khawp el a, ka hung en a. Kan hmepui naw ding ka ti a. Unaunu Lunching kuoma, hotuhai kuoma lo hril sawm ta la. Kei mi thleng naw le, banner hi thleng. A san chu, a kei khawm ṭha bek bek lo, banner a rang naw khan chu, a tu bana ti khan hung ding, ei khawmpuina haw le, a dung sei zawng a che ei na. Chuleiin chun, inlangsar naw pal ta lo ka ti ti kan lau lei khan. Kei mi thleng naw le, banner thleng ro ka lo ti a. Vangnei thlak thlakin in lo thleng a. Mi hmu fie thei chau a ni hi. Ei Pastor Chawisangin mi hmelsihai, mi dumhai, competition, hmelse competition an thaw a. Pathum an hung inlang a. A pakhatna latu chu an en veng veng a, a hnung tieng le a hma tieng khawm an hriet kar thei sawt naw. An lei, lei thlak rawh an ti a. A lei a thlak a, chu chun lawmman lak a nih. Chuong khawp chu mihriem hmel put khawm ei lo um ve tho ka ring a, chuong bek bek chun in mi hmusit ka ring naw a. A thei ang tawka nala chu min chei ve ka nih a. Amiruokchu vawizana ka hril nuom chu, ieng angin mawiin inchei lang khawm ka lungril a ṭawk tlat chun hmang tlak lo ka nih. Ka hmel ṭawm sien la khawm ka lungril a fai a, an tieng chun Lalpa tienga chun ditum tak ka ni sawm a nih. Vawizanin lungril thienghlimna a poimaw em em a. Mihriem sunga ei tlung hnungin ei hriet ta sa khawm ni sien la pawm tlak ta lo. Lungril neihai, thienghlimna kawp ta lohai ei ni a. Amiruokchu Pathien mi lunginsietna le Pathien hmangaina chun a Naupa Isu Krista a thienghlimna po po changtu dingin Pathienin thisena naua an chawk a mi neihai ei ni a. A thienghlimna zara mi thienghlima puong ei ni hi ei hamṭhatna a nih. Pathienin pâk nuom raw se. Lungril sukthienghlim theitu chu vawizan hin mihriemin an sukthienghlim fawm hi chu a tlo naw em em. Sawt khawm a dei naw. Lungril sukthienghlim theitu chu Pathien a na. In lungril lung anga ngar chu la hmang ta ta, lungril in nem pek ka ti cheu. In tisa inthawkin lungril lung anga ngar chu la hmang ta ta, tisa lungril in nem pek ka ti cheu, nangni chun thlarau thar siem ka ta, lungril thar siem ka ta, Pathienin pâkin a thar raw se. Thlarau thar, lungril thar ti hi Lalpa malsawmna a nih. Chu chu vawisun hin nau ama hming ringtuhai kuoma Pathien malsawmna thilthlawnpek ropui tak el chu. Krista Isu thisen zarin sukthienghlimin ei lo um ta a. Thlarau zarin naua inbukin ei lo um ta a. Mi thienghlimhai, van khuo le tui thiempu changtu dinga Pathienin naua a mi lo neihai. Nau ni tlak lo, mi fel ni lo, mi ṭha ni lohai kha vawizanin Krista ropuina le a hausakna le a thienghlimna po po changtua Pathienin a Naupa Isu Krista a nun ropui taka la mi pek hi mi hamṭha, mi ropui ei nina. Mihriem lungril thienghlim ei hril lai chun Krista Isua thienghlim ei ni ta ei ti lai zing khawmin chapo thei ta lo ei ni naw ei ti naw a. Mihriem chu chapo theiin, lungsen theiin, itsikna dam, theidana dam, ama hin tam tak a la khawl zing thei. Amiruokchu, chuonghai chu Thlaraua, Thlarau changtuhai ni tina chuong tisa nunhai chu Thlaraua sukhluma hring dingin Pathienin a nun Krista a mi pek changtuhai. Pathien a thar inpâk ni raw se. Pathienin lungril thar mi petu a na. Lungril thar ama rawngbawlna dinga poimaw em em el chu nakie khan ei conduct a inthawkin ei ngaithlak a, Kristien nuna dinga poimaw laia, pathum laia a poimaw tak thienghlimna. Thienghlimna hi Pathien hmel ei hmu theina ding a nih a. Thienghlimna hi dam sung ni a, ei taksa ta ding khawma malsawmna le ei thlarau ta ding khawma malsawmna hnar a ni leiin thienghlimna hi a poimaw em em. Amiruokchu a poimaw anga ngai poimaw zo lo ringtu ei ni tlatna hi tam tak a um ring um a nih. Lungrila thienghlimna naw chun Lalpa rawngbawl hi an tak em em. Chuleiin chun Lalpa rawngbawlna, rawngbawl ei ti hi, hi mihriem tisa mizie le tisa chapona dam, ṭha intina dam, fel intina dam, number one-a inngai tlatna dam, hi ngai po po, tisa mihriem ram po po sukhluma, Thlarau Thienghlima ama nun ngei ei nuna inpal suoktir a, lungril thienghlim puta ama ta dinga hring suokna hi a nih rawngbawlna chu. Lalpa ropuina, Lalpan ropuina a chang ding a ni chun thienghlimna ṭhang naw chun Lalpan ropuina hi a chang ngai naw. Rawngbawlna um ni sienla, Lalpan ropuina a chang naw chun thienghlimna a kawp naw tina a nih. Inchikna poimaw tak. Amiruokchu hmusit le tlawm tak ni sienla khawm lungril thienghlim a lo ni chun Lalpa ngai chun a lo hlu em em thung. Chuleiin chun rawngbawl ei ti hi mihriem ropuina ding ni lovin, rawngbawl dinga mi kotu inlangsarna ding le ama ropuina dingin, chu chu rawngbawlna chu ei nei theina dingin lungril thienghlim aman a mi neitir, a mi pek ei nih. Pathien inpâk ni raw se. Lalpan lungril thar mi pe naw sienla, thlarau thar mi pe naw sienla, ei ta dingin rawngbawlna kawt an hawng naw ding. Lal rawngbawltu ei ni thei dingin Lalpan a lungril min ṭawmpuiin, a lungril min neitirin, a thienghlimna min ṭawmpuiin, a nei po po mi pe. Mi hamṭha ei. Children's Home-a kan um hnungin Lalpan malsawmna tam tak el a min hmutir a. Lawmum ka ti khawp el a. Dik takin example pakhat chau hril ka ta. A hmasak lai khan ei naupang pakhat operation ngai a um a. Ṭawngṭaina hun kan hmang a. Thaw thei kan nei naw, kan kut iengkhawm um chuong. Pathien kuoma ṭawngṭai, Lalpa nangin tlanghai ka ta a na, tlang sang ka chunga ram sa khawm ka ta a na. Tuisuoriet sunga thil tin reng min dintu. Tangka le rangkachak Haggai zingin chun, hienghai ka ta a nih, Lalpa i ta naw reng iengkhawm naw, kan nei a um naw, amiruokchu a neihai ta nangin hawng la mi pe rawh kan ti a, kan ṭawngṭai. Saw naw, Mizoram hmun kilkhawra kan phone call ka hriet ngai lo hawng a. Message kha WhatsApp group khawlai mi mani ka lo dawng a, ka kuoma hung tlung a. Lalpan keima sin nasa takin a thaw a. Chuleiin chun a tam an tlawm am ni loin Lalpa ropuina dingin. Hun dang, ni dang liem tahai khan chu khawvel ropuina le hausakna hi a lo lo chen a. Car man tam tulai an ti hai lak 50, lak 60 man ti hai kha mi dit tawka ka lo chul hmel ta. Tuhin chu Lalpan a mi hmu ṭik tir ta. Building ropui le inhawi hai khawm um phak ve ngat ka nih. Amiruokchu chuong ram po po chu ṭhuoi nawk el ding Lalpan a mi hmu tir a. Chuleiin chun ka thil nei po po hai ka dam sung ni hin Lalpa ta dinga diklai taka rawngbawl hi ka damsan ni ka hriet ta leiin ṭhangpui ngai hai taka ka hriet a hin chu kut hi rawl pei ka nuom a nih tia. Puon sawt deu kan inkawl a, ka ropui dei nung ril chu. Ka tia, kuoma lawmthu ka hril a, Pathien ṭhatna a nih, Pathien ṭhatna a nih tia. A mi hne khawp. Leiin chun cheng 10,000 GPay nung thawn a. Pathien kuoma lawmthu kan hril a. A hung phone nawk a, ṭul dangin nei a inbaksa mani chun hung phone nawk per in thlarau ṭha. Kan in phone call kan zo hnung khan, a ruolpa Aizawl-a mi pan nuoi 70 man car an chawk a. Bai hung en ve rawh a tia khan en ka duh lo. Hung en nawk. Hung en reng reng rawh. A ropui ni, a ṭha ni. Inhawi naw ti pal a ti ti kan lau leiin ka va fe a, ka va kal a, ka va en ve. Khawm ka hril a ṭha de aw, mawi de aw ka ti pian. I ma ta, khawm i hril naw i ṭawng ma. Ka ngaisang ka ti a. Hi ngai po po ka lo nei vong ta ram inhnar ka na ka nei. Chuleiin chun Lalpan Orissa rama biekin pahni bawl dingin tuhin a mi hril leiin ka nei ai ang ang Orissa rama biekin bawl dingin Lalpan a mi tir a, tun biekin ka bawl ding a nih. I car nek hin chu chu a hlu lem naw, thlarau mang dam tak hai ta ding. Damna an changna ding nekin i car zawr tlawng la pe ve la ṭha lem naw mani ka ti chu. Ama khan rinum a ti khawp el lem ta. Lawmpui ta nekin. Ama hril nuom tak chu chapona thu ni lem loin, Lalpan ka lungril hi mi thlak danglam pek vong ta lei. Khawvel hi chul lamin ka hmu a. Lawmna ding le, innghatna ding le, hlimpui ding ka hmu ta naw lei. Leiin chun, ka lampui ka thleng an ta, ka danglam an ta. Ka nun hi a chau em em. Lungril thar pek ka ti cheu a, thlarau thar pek ka ti cheu a. Voizanin Lalpa inthawka lungril thar, Lalpa inthawka thlarau thar a ṭhang naw chun voizanin rawngbawlna hi a tling, a tling a um ngai naw nih. Lalpa ropuina a ni naw chun, a mawi anga inlang khawm ni sienla, a tling a um naw. Lalpa ropuina a ni naw chun. Chuleiin chun Lalpa ropuina ding a ni naw chun hnawl ngam pei hi a poimaw ta, ei khawvel hi changkang ta si leiin. Lungril thienghlim mi chun chuong ang lungril chu putin, ama ropuina ding loin rawngbawl dinga kotu Lalpa ropuina dingin a thil nei le a taksa hai kha phal takin Lalpa ropuina dingin an hlan sawk. Voizanin ṭhalai ditum tak tak hai, ei rawngbawlna hai, ei mimal nun hai, insung nun hai kha hmangin en nawn inla. Kohran rama chu ka hril rawn khawp el a, local lai khawm ni sienla. Kohranin nasa takin sum le pai khawm ei zawng a ni maw, target khawm ei hnawt nasa. Tlak naw tumin target tlak kha rawngbawl em em khawmin ei lo inngai thei. Voizanin lungril thienghlim putin Lalpa rawngbawlna dingin sum le pai hi ei zawng a, Lalpa ropuina dingin rawng ei la bawl am ti. Thaw ding a ni leia, program a ni leia, ei va thaw hai hin damna an tlun ta naw chun, voizanin ei rawngbawlna hai khawm ei en nawn a ngai. Thienghlimna ṭhang naw hin chu damna um zo naw. Mimal nuna khawm ni raw se, insunga nupa kara khawm ni raw se, thienghlimna a um ta naw pha pha chun nupa Inremna um, khawlai hmuna khawm Pathien inthawka lunginsietna, malsawmna, chu lunginsietna thilthlawnpek thienghlimna chu ei nuna kawltuin par suoktirtu, rawngbawltu ei ni naw chun malsawmna ei lo ni naw tak el ti ka nunin kei khawmin ka fie em em. Lungrila thienghlimhai chun hamṭha Pathien an la hmu ding a nih. Lungril thienghlim put mi chun a chunga lungril ṭha naw puttu ta ding khawmin thienghlim takin a ṭawngṭai thei. Chu chu ei nunin harsa ei ti em em. Lungril thienghlim put mi chun ama bei lettu, ama khing lettu ta dinga ṭawngṭai pekna a nei thei a. Thlaraua lungrila thienghlim lo ei ni ruok chun mi bei lettu, mi khing lettuhai chu khing let ve ngei ngei nuomna lungril hi a hmasa taka number one-a inrawk a nih. Ama hi man bik le. Maw, mi'n an mi dem a le ama hi man bik. Mi'n an mi ti a le ama hi man bik. A thaw sa ka fa ka man. Don letna kha a thlum ta lo a nih. Ama la mi ti bikna ding san em ka um le. Ti te ya. Hmelsiet le. A hap dai le pek sa hlak a nih chu chuong chu. Chu chu ei mihriem mizie ni tlat. An ta dinga ṭawngṭai pek harsa ei ti a. An ta dinga ngaidamna puong harsa ei ti a. An ta dinga malsawm pekna lungril put harsa ei ti a. Bautlai taka hang pek hai harsa ei ti. Lungrila inthienghai chun hamṭha. Lungrila inthienghai chun hamṭha. Pathien an la hmu ding a nih. Vawizanin lo harsa. Eini ei thaw thei naw khawmin Thlarau Thienghlimin, aw, ei lungrilhai hi ama hnena a mi puong pek chun ei chunga ṭha nawhai ta ding khawmin hmangaina le lunginsietna ṭawngṭaina min nei thei thei chu. Chu chu eini hratna el ni loin, hmangaitu Krista hratna ringsanin chu chu min nei tir thei a nih. Ei ramin ei harsatpui em em, ei insungin ei harsatpui em em. Vawisun a ni, ieng am ning a ta ti zawna hang pe seng inla. I insungin iem i harsatpui? I mimalin iem i harsatpui? Ṭhenin sum le pai ti ngei ta. Ṭhenin sil le fen ti ngei ta. Ei inkhawmpui ding te sil le fen thar nei po ban lang phar tu. Phar bawk ro le. Aw ṭha. Phar nawhai khawm in nei tawl kha. Ri sa bawk. Lipstick khawm a thar ngawt a ni kha. A rawng chi dam dam hai. Leiin chun in inchei dan hai an thawk khan a thar nei ni ti kha an lang tho, in ban in phar naw khawm khan ei ve thei tho. Ei harsatnahai sil le fen a ni am, sum le pai a ni am, in le lo a ni am? Ni lo ve, harsatna hi ei lungril hi a nih, ei harsatpui hi. Ei lungrilpui hi ei intarpui tak, khawvela ei inlengpui lo chu. Ei insunga ei inlengpui lo chu ei lungrilpui a ni tak a nih. Ei lungrilin salin a mi man a, suok angin a mi sie a. Ei nuom naw dan ngawta ei chetnahai khawpui a tam a tam a um a nih. Chuleiin chun vawisun ei lungril Thlaraua sawpfai, inthiengna tlasam ei ni chun duamna in a mi ṭhuoi a. Chu chu milim biekna a nih. Chu chu duamna chun hi hringnun hi sala ṭhuoi a nih. Ei ta naw ding chen chen a min hnar tir a. A hang khai Lalpa, lal ropui takin a siem Israel rama. A dit dit nei thei, a du du fa thei lal ropui taka a siem a nih Ahab. Ana chu a huon kawl neitu Naboth huon kha an hnar em em. Inthlengpui an tum a, Naboth-in a puhai ro chung a nih ti a hriet leiin a phal naw a. An pahai tawka inthla suok pei ro a ni leiin an thla phal naw leiin Ahab a lungawi naw em em a, insunga boruok a ṭha naw pha. Jezebel-in khaw hek kei a ta, nuhmei ang che zet chu. An ki duk el. Naboth lunga deng hlumin a um a. Amiruokchu Lalpan a theinghil. Ahab kuoma thu hung tlung. Naboth i deng hlumin a um a. Nang khawm i thisen uiin an la liem ve. Ṭium em. Unauhai, vawizan hin duamna dang mihriem hin a tam em. Duamna ei sip leiin hmangaina hi ei tlasam hrat a ni chu. Chapona ei nei hin a lien em em hrat a. Chu chapona chun ei taksa, ei lungril sala a siem a. Thuhnuoirawl hi harsa ei ti ta chu. Lawmpuihai lawmpuina nekin mani thil neia lungawi tum loa, mi thil neia buoi buoi hlak hai. Chu chu ei mizie ni chu. Mi'n thil thar nei chun khawlaia chu, khawlaia fak ru ka mani. Chu chu ei ngaituona ni chu. Mi'n bike thar nei le khawlaia chu, iem a thaw, iem a zawr ru. Mathematics thiem si loa calculator ei ni. Mihai hi ei met hrat em. Chu chu mihriem tisa lungril a ni tlat a nih. Amiruokchu hi tisa hi thlaraua bawi, thlarau bawia ei siem ruok chu hringin ti. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun puotieng enna mihriemin a en dan le Pathienin a en dan a lo indang em em a. Samuel bung 1-na chang 16, bung 16 chang 7 khan Lalpan Samuel kuoma, a hmel tieng amanih, an sang tieng amanih en naw rawh. Lalpa chun mihriem en dan angin en ve si naw a. Mihriem chun puotieng en dan angin en hlak a, Lalpa ruok chun lungril a ni a en hlak a ti chu. Vawizanin ei lungrilhai hi ei ni sengin ei hriet a. Hlimpui khawp lungril kawl ei um ding ka hriet nawh. Zani lai khan Children's Home-a biekin chung kan sung a, inthim takin sa kan sung a. Muolvaiphei-a ei biekin chung ang ang ding kha kan siem ve ni chu. Kan bei nasa em em, inthim rakin zan hnungin hme bawk kan hap a. An inlawi ṭek ṭek hnungin ei pastor Lalthunglien le ei mipuihai, ei nupuihai, ei papuihai, ei thaw nasa si. A lam ding awm hlak hi pakhat khawm ei hmu si. Ei saw saw le ti kan ta kan innui ni fim thaw ni ta. Vawizanin chuong deu chun maw, ei lungrilhai hin Lalpan a hriet a. Mihriem chun puotieng a en a, a mawi de aw, a ṭha de aw, an va ropui de aw, an va nei de aw, thu an va nei de aw, ieng mani mihriemin puotieng chuong chu inkhi dan. Lalpa ruok chun ei lungril a en thung a. Lungril fietu le entu Pathien a ni leiin vawizanin Lalpa hlimpui khawp, Lalpa lawmna khawp ei nei hin hlimpui khawp thlaraua thienghlimna ei kawl am ti hang indam seng inla. Nuom tak zet. Children's Home 5 hai a function ta naw hnungin, thei tawkin hma kan hang lak a, kut hai kan hang dawk, pipe kan hang thleng chu. Kum tam tak lo liem ta, pipe ei lo phum hai kha tui lo fe ding tak thei ta. Pipe hai kan at bawng a, thar kan hang thleng chu. Kha thir pipe hai kha ek ek khawma a tlep nuk nuk thei ta. Chuongchun ei hang thin lem chu, ei hang a pipe rawn fang fang kha, a var le, a sen le, a eng le, an tlun tlunin an hung indawk dawk dawk, til tak a um em em. Chuonghai chun tui tuihai khan lo block a, fak tlak loin an siem. Chuong chu kan hang thleng chun tui chu hrat takin a hung inkhaw hi. Vawizan hin ei thlarau, ei lungril, ei ngaituonahai, Thlaraua sawpfai, Thlaraua sukfai a poimaw em em a nih. Ei lungrilhai Thlaraua ei sukthienghlim naw chun, sungril entu Pathien ta dingin ditum inchang naw mei ni a. Nau ditsak, nau malsawm tlak, nau thuawi, nau fel angin Pa mithmuah inlang zo lovin um rawi ei ti ti inlau tak zet a nih. Chuleiin chun vawizan hin, ka tai tieng khan, inkhawmpui ding hin chu ei buotsai nasa a nih, eini nekin nupuihai hin la thaw nasa a nih aw. Ei hma kar lawkin nupuihai an bei ve ding a. Ka hriet rawn hma el ta, kei chun tuta puon ṭhui thiemhai kuoma tlan hi nupui em a ni sa ka hriet a. Nupuihai khawm hi an bei nasa ve em, ṭha hma, tlangvalhai an thaw. Vawisun khan nunghak pakhatin a mi hril naw ka ta, nakin mi thaw lo a ti. Tu vel chu ka hung tawpna ni ta raw se. Beisei dingin vang tawl em a ti. Beisei angin ei ṭha tawl naw a ni lem ka ring. Vawizan hin aw, a poimaw chu ei hmel tienga ṭhatna nekin sungrila ṭhatna hi a poimaw tak a nih a, nupa ei insiem a, hmel ṭha pek put khawm lungril a lo inkuoi ta tuk chun ei zal hmun khat thei le, an kuoi thla dan naw. Chuleiin chun lungril, lungril tlun, lungril ṭha hi hmel ṭha neka poimaw lem a nih ti hi chu. Amiruokchu ei hmel a ṭha, ei lungril a ṭha sa chun double bonus a nih. Vang nei kher hmel ṭha ei po kha chun. Amiruokchu in lungril a se si chun mi hnawksak takin la ni ding, in pasalhai ta ding khawm, in tarpihai ta ding khawm, tarpuhai ta ding khawm. Ka monu hi chu hmel a ṭha chu aw, saw lo a nih. I rawi lo hai chu. Ei lungril a ṭha naw tlat chun maw Lalpa mi enna zawna ei hmel a ṭha khawmin hmel ṭha lungril suol ei ni chu. Sambung takin hung chei inla khawm hmel ieng angin hung insuk ṭha inla khawm maw, mi suol sambung. Ni khan doctor panin mi pakhat ka fepui a, clinic pakhata nurse nu kha a mit soisak kha ka en nasa ka pel a lo hma kha. A kur tu kha ni chu. A piengpui chun naw phawtin ka hriet a. A hapna kha ieng chen am ning a ta ti kha ka hisap a ti ve chun. Damdawi mi pek lai a mithmul char ka en a. A mithmul a piengpui a ba ka en a hapna iengzam aw. Ti kha ka lo hisap ve ni chu kei khawm. Ang insak le, le man chu. Hei kun an. In awi awi. In entir thei ka ti chu. Ei mit ek pakhat hman ei hmawk lai ra ter tur. Ei dong ei um e. Chuong khawpa ko chu nal dong chi ni chu. In lo thaw chun in dang ni ka tina cheu khawm an chuong. Tulai khawvel a ni ka ti ti. Ṭhen ei suk bawm a, ṭhen ei suk sen a, ṭhen ei her kir a, ṭhen ei her tlun a, khang vel mei. Tu vela tulai khawm vel nawk le inkir nawk naw tin ni. Ei ni le. Maw. Ei upa Malsawm hril ka hriet hlak a. Nunghak inkhawmpui fe ding hi lo en veng veng. An puon le an pheikhawk le an ner rawng hi ang chang naw ni ti. Khawmpui pa pa in check ta mei. An lipstick hai khawm an puon rawng le in matching pei hen lo zo a, kei chu a sen ta pa hin dam tulai a umpui a, ka ruolnu hi i mithmul ni a nal naw taluo, siem pek ka ti che a ta. Ka ran kuoma permit la rawh a ti a. Kan nupuinu chun a mi ngen a, mi ngen a. Hi lai hi chu hang siem beisei kha. Nang fe ta ngei a. Cheng 5000 hang siem pek a ni chu. Ka hang pick up a, lukhum hang khum a, a mi hmu tin ngam ta naw. Hi, hi, i mi hmu fe dawk am ka ti a. Ka fe dawk chuong naw. Ei nupui ta hnung khawmin an kawi dan hi, a nal hi, ei la ti ta ni chu, ei mani ei la khel khawm nge. Ieng ang ilo, inchei inla, mawi inla, ei hner khawm sen kawng in hung thaw inla, misuol sen kawng ei ni. Chuleiin chun vawizana poimaw chu, i pu tienga incheina nekin i lungril i chei bawl hi. I lungril a fai kha a nih, Lalpa ta dinga hlu chu. Chu chu i insunga ding khawmin damna ning a ta, i mimal nuna ding khawmin malsawmna le damna a ni ding a nih. Lungrila thienghlim puta ama ropuina dinga sinthaw hi a poimaw em em. Ama ropuina ding a nih. Ei hring khawmin, ei thi khawmin, Lalpa ta ei ni leiin, iengkimin Lalpa ropuina an langsar ding a ni naw chun. Vawizanin, hnawl ngam ei tiu. Dit khawm vawng an hin chu chun thei naw nih. Kan ruolpa lam chung nungin ngaizawng pathum a nei khawm a. An inman suok vawng a, nuhmeihai po a ruolin bike ṭhen ei ding ti a. A ruola ṭhen lo rawt a. An ṭhe ding a hriet leiin, ama inṭhena lekhathawn a ziek hmasa a. An pathum khan, pahni kha ṭhena thu a ziek a, pakhat kha sunzawmna lekha a ziek a nih. Nang hi, hmangai takin. Pakhathai kha chu, ṭhena thu an hlan an ta. Envelope-a thuna pathum khan a ṭhe tum naw tak kha, a lekhathawn a thun bawk a la, ṭhena thu a ziek ta. A lekhathawn khan a tlung ta a, a ti naw tak, a ṭhe tum naw nu kha kuoma ṭhena thu a tlung ta tlat. Duham channa khan rengin an inman khawm a, pakhat khawm ngaizawng nei ta loin a chan. Vawizanin a kawpa thu a hung iengzam in um ding lem chu ka hriet bik naw che. Lungrila thienghlimhai chun a hmasa Pathien hmel an hmu ding a nih. Pathien nauhai ei ni leiin vawizanin ei changzie kawng tinreng le ei lungril put hmanga lo inthieng ta ro, kei kan thieng si a titu Lalpa chun i thieng ve hi a hmel i hmuna ding le a rawl i hrietna ding le ama ropuina dingin a thienghlimna inṭawmpuitu dinga Pathienin a ruot che, naua a nei che ni leiin Krista thienghlimna nun chu nei ve dingin Lalpan a nun a min hlan hai. Chuleiin chun thienghlim ve, a ropuina chang ve dingin, a hausakna inṭawmpuitu ni dingin vawizanin Lalpan ṭhalaihai Krista thienghlimna min ṭawmpui, min nei hai. Chu thienghlimna chu, Krista thienghlimna chu i thienghlimna ni leiin, chu thienghlimna ngei chun i nun enkawltu dingin Lalpan a nun a pek che a nih. Krista thienghlimna kha i nun tirdak um le porche tling lo enkawlna dinga Lalpan a nun a pek che a nih. Sarhrang kai kaihai malsawmna ei dong ding a nih. Chuleiin chun mihriem hi Lalpan a mi siem dan, lungril nei a mi siem, thlarau nei taksa nei a mi siemna leiin, zing hunai Pathien thu lo hril pei ei ta. Lungrila indawk hin phurna, emotion ei ti hai, nasa takin a suok. Chu phurna hmang chun ei inkei khawm thei a ni chu, i mani chu. Amiruokchu Thlarauin chu phurna khawm chu a sukthienghlim a ni naw chun a tei rei an thei chu. Ei phur naw chun kohran sin khawm ei pei le. Ei phur naw chun inkhawm khawm ei pei le. Ei phur naw chun thilpeka khawm ei hrat le. Phurna hi Pathienin ei nia mi pek a nih, amiruokchu suolin chu phurna tak chu ama hmanruo dingin ṭangkai takin a hmang thei tlat leiin, kha phurna kha Thlarau Thienghlim sukfai, tlenfai, phurna hmanga rawngbawl hi a poimaw em em thung a nih. Chutiang chun vawizan hin hi mihriem ram, hi tisa phurna ni lovin, Thlarauin a sukthienghlim phurna hmanga Lalpa rawngbawl dan ei inchuk poimaw a. Hi mihriem ropuina dinga ka lei chawina po po hai tawpsana, rawngbawl dinga mi kotu ama ropuina dinga rawngbawl dan ei inchuk poimaw a nih. Thlarau sukthienghlim, Thlarauin a kan thar lungril hi phurna hmanga thei tawka hma tieng peia Pathien ta dinga hring dingin vawizan hin ka infiel tak zet a nih. A ṭha naw chu vawizan hin a ṭha naw tia hnawl ngam mi, chuong ang lungril put mi chu Lalpan vawisun hin a dit a nih. Khawvel chu ṭawp ang angin lo ṭawp raw se. A tawpna taka ding e. Khawvel chu ṭawp ang angin lo ṭawp raw se. Khawvela inthawka inthieng dinga, a ta dinga mi sie hran ei ni ta leiin, vawizan hin Lalpa ropuina ding ei lungril po po, ei taksa Pathien hmangaina rawngbawlna sinthaw dinga inthlan ei ni ti hrein, taksa le thlaraua malsawmna, mani chau ta ding ni lova, mihai ta ding khawma damna ei mi sawm theina dingin, vawizan hin thlaraua thienghlimna, lungrila thienghlimna, chu nun chu neia Krista ṭhatna inlangtirtu, a rawngbawltu, a hnungzuitu ringum ei ni seng theina dingin, Lalpan a thu ei ringa ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen.